Buenos compañeros y tutor, soy Manuel Solórzano del grupo 15. El siguiente video es para hacer la parte del milling para lo que es el letrero LMC. Lo primero que hacemos es exportar de donde tenemos grabado el proyecto LMC. Aquí lo tenemos. Lo primero que hay que hacer es utilizar lo que es el material. Como no hay aquí, entonces lo editamos, lo que es la editada de material plástico, ¿sí? Nuevo, ok, lo miramos y que le queda material plástico, utilizamos el plástico, vemos que queda en plástico, herramienta editamos también, nuevo, vemos que es fresa de 3 milímetros en 1000. Ponemos el número 12. Esta fresa es de 3 y podemos utilizarla con número 2 aristas y en máxima velocidad. Vemos que aquí podemos utilizar en la herramienta fresa 3, aquí la tenemos. Lo primero que vamos a hacer para iniciar los parámetros que vamos a utilizar serían los parámetros que las medidas que vamos a utilizar serían las mismas, 35, 50, 35. Para comenzar, lo primero que vamos a hacer es un barrido de todo lo que es la figura. Entonces lo primero que vamos a utilizar sería el barrido. Le damos el barrido las siguientes especificaciones: 1.5, 1.5. Le damos para que sea un barrido en rápido de 1.5, 1.5, que empiece 0, termine en 0, con una velocidad de 133.35 a 2500 revoluciones y con 44.45 vemos que si nos está dando, porque tenemos fuera de las aristas los tipos que yes, le damos que sea invisible para no confundirnos, y como se pierden algunas volvemos a soltar. Lo siguiente que vamos a hacer serían los bolsillos. Los bolsillos, ¿cómo lo realizamos? De la siguiente manera: escogemos el pack, que sería bolsillos, escogemos todo lo que es la figura, las 3 figuras, y le damos lo que es el setup para cambiarle lo que son las variables. En Z rápido, que cambiaríamos a 1.25, desde 0, y comenzaría desde un menos 3.2, llegaría al final. 3.2. Tenemos que en la espiral los mismos variables para lo demás, y vemos que esta es la forma.
le damos que yes. Podemos ver la vista desde isométrica. Por medio de las palancas volteamos y miramos y así quedaría. Le podemos dar este, lo que es el pocket, podríamos cambiarle de color a azul. Ok. Para lo siguiente que vamos a hacer sería lo que es el contorno. El contorno, seleccionaríamos el contorno, le daríamos dirección, esta dirección, y escogeríamos el setup, que sería cambiarle los siguientes valores. Le vamos a dar en 7.62 en Z Rapid, 7.62. Vamos a darle desde que inicie 0 hasta menos 5, menos 5, menos 5, las mismas variables. ¿Y esto para qué sería? Para la repasada en diferentes. Vamos a darle 12 para que nos abarque todo lo que es la figura, ¿no? Le damos OK, miramos desde arriba que nos yes, miremos que nos abarque todo. Como vemos nos está abarcando todo lo que es las esquinas. Podemos analizar que ya tenemos lo que es el contorno, lo que es el desbaste de los bolsillos, y a continuación lo que haremos sería grabar, ¿no? Le damos grabar en donde tenemos nuestros archivos de la universidad. A continuación, con esto que tenemos, vamos a utilizar el CNC Base para generar lo que es los códigos de programación. Aquí los vemos, son todos estos, y vamos a cambiarle lo que son las variables de métrica, verificar que tengan las mismas medidas, las herramientas, ok, la misma herramienta de 3, ok, y a continuación podemos darle ya lo que es la programación. Aquí vemos cómo nos hace el barrido, y a continuación vemos cómo hace el diseño de cada letra para terminar realizando lo que es el contorno. Muchas gracias, compañeros y tutor.